Kimbure nyinge gantokane kwa chinsemo o ime yense aba orokiwa besukuru yoboroso ya itieri egotoka chinsemo chasuneka ebunge ya Bonchari igo utitia makweli magiga iyo mobero motindi korusia ekerasi ekamase sukuru igo sebirasi sukuru yo amabati gendo kirete obwo mono goikira ase ritkurero abebuli banyaka bagukirana sukuru yo bakubwatrana amo no musamali omuya oyo ogoruko Evan Sungura oyibo igo orwereti koligia egarokyo bamusiye ime ward ya Murenda esibanyaka bakorwa koboli buna sukuru yenyara kabage gosirwa ase nonya nebirasi byekebiri bya ECD bitaye sukuru yo nabo igo emirobali ao etenene sukuru yo muna gutumanya omuri kyoito Dipon Asanya Kiayemo yarire chinga kiembura egenderete kwenekigwa asorogongo rwagusi nigo bo muichano munene guchese skuru yoboroso ya itelio iyo tukemeje gwori ya Murenda ebunge ya Bonchari maiga yembura enene koira ekirama kebirasi bitatu etane ngoro buteresa ke mutonyabaro obwe skuru yeiga ya itelio primary nigo ekere ebirasi byaito byaire tu abana bari imenga kiri mbura ya tu nyinge wano nigo twacha korera ebirasi ebinga muna byaguga abana baito barengeime nanga abakubonsi nga itwaye gocha gutindeka amatanga twaye gutwara amangi maene twarangari gocha iteria skuru njabwa abana baito bareime ekeramba utikigacha gekabogoria amabati abana baito bareime ekene kiamangana nyasaye okore bikone abana baito bakarume abaibori ntobwatincherende torarubesa torosarigwe skuru nanyirabo abaibori nigo baichanirete egekore keiga asibagotebanga ebirasi bya skuru eywe ni gobono byabeire bigotu engana egenderete koba oboya to okero to kore skuru renovation to alige standard ye renovation to kora unabone ebirasi ebwate chi clerks chikra oise korigeri chireri chirichi abege to emyaka ya 90s bya bundre bya bosire iyi ni skuru ya gotire tutanya we explain na ni skuru ere town center and it's like town center actually because this is the only school to watere nene Sekis County in Bonchari constituency bakite tubwatira ne twensi tokonye skuru ye na kusudi abana baito mbacha konyora makongu buna twara buna bono iga sendigirite skuru ye aset class nkiyo kirekia iro case mwinali sabana bagosomera nandi nabi mwana tubwenda kulenda mono chingiti chirense goswana oni mechira sabana chingaki abaiboli barenge ase skuru ye oyo kuriye karogo kyobo misie ase ward yu Evan Sokot igai kirana na kubwatoka obokonyi bwaye lita Evan Sokot Sungura aspiring MCA Murenda ward na ikira igana erore kene ibirasi binembi wete mwatia atayo pina ikilagitie science chonsi nchibona Sungura ngobikanda kubukwaneka igakwa mabati 10 ala ngotabina abantu bandi bali bakori obosimiwa na barubambwa tsiga tonyara tonyara ko batokorosi skuru ebe skuru ngia komenta nayo ni gobono baborire serikali ye county inse yo mugabana Paul Simbarati nabo igo abara ikurwa sorogongo rwa Bonchari kurigereria engane ye iga asobwango noyo mito Sungura ukuriyo bogambi toko musaba nga munacha iga arorera ni nabande erinde batokonye birasi biri ne bikoro mono byarenge abaisimiwa baito tware ko basabando sipia semuri motokonye mubwaterane moche mwesi muno yo minto Sungura ikirega iga oto ororire sukuru eri abwaterana na abamu abo motoruseria abana baito gari ase esukuru eri nenkoro ekara twaye rigerige kirageti kirase etakeire korusigwa erosigu korunse ochigo abarai bonse bari bachorire gochakera chi county mpaka national government kwende serikali yeito muna Kis County eteme kurigereri interior primary Uripotele kitasini kiao kia katembe kuriga ase skuru yoboroso ya itelio igotoka imeje bunge ya Bonchari imeje county ya Kisii iletera na igonkoro kwa Dipon